Thank you banget. Ada masukan nggak dok? Masukannya free-nya dibanyakin. Wah. Price-nya juga dibanyakin. Ya, halo Revoden, makasih banyak udah ngadain acara ini. Keren banget, penjelasannya lengkap. Ya memang cuman kadang-kadang mungkin karena profesornya nggak bisa bahasa Inggris terlalu baik. Kadang-kadang ada yang beberapa part yang nggak ngejelasin dalam bahasa Inggris. Terus tapi secara overall pesannya sebenarnya adain lebih banyak promo lagi. Promo cicilannya ditambah dong mikroskop. Siap-siap dok, makasih banyak dok. Halo sore, saya Dr. Novi. Saya sudah kali ke berapa mungkin saya ikut acaranya Revoden. Menurut saya sih acaranya bagus, saya sih cukup puas. Termasuk produknya juga saya rasa cukup bagus. Revoden punya program cicilan yang 0% itu baik, terus meringankan yang memang tidak bisa, belum mampu untuk bayar sekaligus. Itu menurut saya sih bagus. Cicilan 0% itu luar biasa saya rasa. Ya ke depannya mungkin hanya meningkatkan lagi apa yang memang kita butuhkan dengan kualitas yang baik, tapi harganya ya menyesuaikan. Kalau misalnya overall sih udah oke banget. Kemarin juga seminarnya juga Dr. Otani ngasih materinya oke. Terus habis itu makanannya juga royal banget. Tapi pas hari ini kayak aku sebel karena mungkin apa saja dapat mikromotornya rusak. Jadi kayak aku mandek di situ aja sih pas lagi finishing karena mikromotor. Siap, nanti kita perbaiki. Makasih banyak dong.